Kangerlussuup Narsarsuullu mittarfeqarfissuujunnaarunik qanoq siunissaqarneri suleqatigisitap innersuussisiortussap suliaralugit aallartittussanngorpai. Suleqatigisitarmi matoqqasumik sulisussaq aallartippoq. Misissuisussat aallartipput taakku taavalu siunissami qanoq atorneqarsinnaaneri taakku aatsaat aallartilerput. Ataasinngornermi Qanorooq allanik aamma nutaarsiassaateqarpugut, isiginnaarluarisi. Nuummi Ilulissanilu mittarfiit tallineqarpata Qaqortumilu 500 meterisut takissusilimmik mittarfiliortoqarpat Kangerlussuaq Narsarsuarlu suneqassappat? Innersuussuteqarnissaq Narsarmiut qaammat ataaseq sinnerlugu. Narsarsuarmiut qaammat ataaseq sinnerlugu. Kangerlussuarmiullu qaammatit tallimat sinnerlugit pissangallutik utaqqilaartariaqassavaat. Ukiut tallimangajaat qaangiuppata Kangerlussuaq ima isikkoqarunnaassasoq nalunarunnaaraluartoq Kangerlussuarmiut suli neriuuteqarput. Qeqqata Kommuniata ilungersuutigiuartuarami takornarissat annertuumik maanga tikittarnerat annaassanngikkunikku soorunami mittarfiup taamatut isikkoqarluni atornissaa assorsuaq kissaatiginarpoq. Kangerlussuarmiulli siunissartik pillugu suli pissangapput. Kikkut ingerlaqqisareersut suli aalajangerneqarsinnaannginnami tamakkua pissanganartutigivaat. Tassa taanna naatsorsuutigiuarparput aamma innuttaasuat aamma namminneq qinigaat nuunnissartik allamut tassa taanna piareersarfigisutut iliartorpaa massakkut. Kangerlussuarmiut Qeqqatalu Kommuniata Kangerlussuup mittarfeqarfittut massakkutut ingerlaannarnissaa kissaatiginartikkaat Narsarsuaq mittarfeqarfittut atorunnaarpat illorsuit atorneqarunnaartussat ilinniarfittut atorneqarsinnaanerat Narsarsuarmi nunaqarfiup aqutsisuisa kissaatiginartippaat. Februaarip naanerani Narsarsuup siunissaa pillugu innersuussisoqartussaavoq, Kangerlussuullu siunissami qanoq atorneqalernissaa pillugu juunip naanerani innersuussisoqartoqartussaalluni. Misissuisussat aallartipput taakku taavalu siunissami qanoq atorneqarsinnaaneri taakku aatsaat aallartilerput. Misissuisussalli ilaatigut tassaapput Naalakkersuisut Qeqqatalu Kommuniani Kommune Kujallermilu borgmesteriusut aammalu nunaqarfinni pineqartuni nunaqarfiup aqutsisuini siulittaasut. Pissanganartumiippugut massakkut pinngitsoornatalu aamma kommunit peqatigeqqissaarlugit tamakku nalilersuinissaq ingerlanneqartussaammata tamatta tusarniaaqatigiilluta taavalu aamma innuttaasut tusarnaarneqarput. Kangerlussuulli kiisalu Narsarsuup sumut atorneqalersinnaaneri pillugit suleqatigisitami sulisussat suliaat sulinerup nalaani saqqummiunneqartassanngillat, taamaallaat innersuussut saqqummiunneqartussaalluni. Ingerlatsineq eqqissilluni ingerlanneqartussaammat uivertoqaqqunagu eqqissiivillutik taakku siumut isigisumik ingerlatsissapput. Kangerlussuarmiulli neriuutissaqalaarneqarput. Piujuartitsiinnarnissamillu Kangerlussuarmi siunertalimmik naammassisaqarsinnaappata qujanissagaluarpoq. Tassami aamma suliffippassuit aammalu qeqqata aningaasarsiornikkut annaasassarpassuit eqqarsaatigisussaavaat. Kangerlussuarmi innuttaasut 500 missaannik amerlassuseqarput, Narsarsuarmilu innuttaasut 125 missaannik amerlassuseqarlutik. Mittarfinnut tunngasut sammiinnarallassavagut. Mittarfittaassat pillugit periarfissat kingunnissaat unammillernarsinnaasullu qulequtaralugit aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit soqutigisallit assigiinngitsut peqataatillugit Nuummi arfininngormat isumasioqatigiissitsipput. Nuummi Ilulissanilu mittarfiit tallineqarnissaat Qaqortumilu mittarfiliornissaq Inatsisartut siorna ukiaanerani ataatsimiinnerminni aalajangerpaat. Mittarfiillu sanaartornissaat alloriarfigineqartussanngorluni. Mittarfiit pillugit periarfissat kingunissaat unammillernarsinnaasullu qulequtaralugit aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit arfininngormat isumasioqatigiissitsimmata peqataasut 140 sinneqarput. Saqqummiussisullu arlaqarlutik. Soorlu Uffe Paludan. Siunissaq pillugu ilisimatuujusoq pilersaarusiornermi siunissap sunniuteqarfigisinnaanera pillugu saqqummiussivoq. Mittarfiliortitsinerni misilittagaareersut soorlu suliniutinut aningaasaliineq aamma ilaatigut saqqummiunneqarpoq. Mittarfiit tallineqarnissaat mittarfiliornissarlu pillugit pingaaruteqarluinnartumik aalajangiisoqareeraluartoq Aalajangigassat allat pingaarutillit takkuttussaasut aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiinni siulittaasoq oqarpoq. Mittarfiliarineqartussat Inatsisartut siorna ukiaanerani ataatsimiinnerminni aalajangiiffigimmatigit annertuumik aalajangiisoqarpoq. Tamannali kisimi aalajangiiffigisassaanngilaq. Det er jo en stor beslutning. Mittarfiit pillugit pingaaruteqarluinnartunik aalajangiisoqareerpoq. Tamannalu allanik aalajangiiffigisassanik aamma malitseqartussaavoq. Mittarfiillu iluaqutaanissaat anguniarlugu aalajangiisoqassalluni. Nunatsinni silaannakkut angallasseriaaseq 2018-imit allanngortinneqarpat nunatsinni inuussutissarsiornikkut pisussatut ilimanaatillit iliuusissatullu periarfissat pillugit Uffe Paludan saqqummiussivoq. Siunissarlu pillugu siulittorsinnaanngisatsinnik pilersaarusiornissaq naammaginarnersoq Torben M. Andersenip eqqartugassaqqinneraarpaa. I hvert fald en meget væsentlig diskussion, og Eqqartugassaqqippok, qanorlu pisoqarsinnaaneranik takorluuilersitsisinnaalluni. Soorunami namminermini qanoq pisoqarnissaa qulakkiivinneqarsinnaanngilaq. Illuatungaanili qanoq pisoqarsinnaaneranik tikkuussiniartussamik pilersitsiniartoqarsinnaavoq. Taamatullu suut aalajangiiffigineqassanersut eqqartorlugu. Qanormiuna iliornikkut mittarfittaassat inuiaqatigiinnut sapinngisamik iluaqutiginiarneqarsinnaasut. Politikkikkut akuerineqareersut saniatigut inuussutissarsiornikkut soorlu takornariat amerlippata takornarialerinermik suliaqartut amigaataalernissaannut piareersimanissaq pingaaruteqartoq isumalioqatigiissitsinerup eqqarsalersitsinissaa aaqqissuisunit kissaataavoq. For det er jo nu, at man skal begynde at diskutere. Mittarfiit ammaannersiorneqarnissaat utaqqiinnarnagu eqqartorneqalereertariaqarput. Suliniutit nutaat tamatigullu pilersaarusiorneri allallu inuiaqatigiit aningaasaqarneratigut iluaqutaasinnaaniassappata eqqartorneqalereertariaqarput. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq ualimut pulaartigaarput. Nunatsinni inuussutissarsiutinik ineriartortitsinissamut periarfissat isumasioqatigiinnermi tusareerlugit tigussaasut suut taasinnaannerai aperiganni ima akivoq. Takornariaqarnikkut naatsorsuutigivarput, mittarfiit attaveqaatillu pitsaanerulernerisigut nunatta tikikkuminarnerulernissaa taanna siunertap matuma malitsigissagaa aammalu aningaasaqarnitsinnut aalisarnerup kisimi isumalluutaajunnaarluni kisianni nunami suliffiit takornariaqarnerup aatsitassarsiornerullu aamma sukarsuisa annertusaaffigineqarnissaannut alloriarnertut una isigineqartariaqarluni. Taava periarfissaappat tassa attaveqarnerup tungaatigut takornariaqarnerulissasooq? Uani isumasioqatigiinnermi sumiiffinni allani taavalu Savalimmiuni assersuutitut misilittakkat saqqummiunneqarput aamma takuneqarsinnaasutut avataaniit tikikkuminassusaanut una apeqqutaasorujussuusoq takornarissat amerleriarnissaannut. Kisianni amerleriartinneqassappata aamma misilittakkani oqariartuutaavoq unnuisarfiit, neriniartarfiit, kiffartuussiviit, attaveqaatit, talittarfiit, pitsanngorsaaffigissat allarpassuillu malitseqartinneqanngippata sunniuteqarnavianngilaq. Taamaattumik uani isumasioqatigiinnermi suliniutit tamakku susassaqarfiit assigiinngitsut ataqatigiissaarfiusumik iliuuseqarfiginissaat pingaaruteqartoq minnerunngitsumillu aamma ilinniartitaanikkut iliuutsit inuussutissarsiutinut allanut pitsaanngitsumik sunniuteqarnera tuniluutissanngippat iliuusigut ataqatigiissaarinera annertusartariaqarpoq. Vittus Qujaukitsoq, uani taaneqartunut ilaagut takornariaqarnerulerpat sulisut amigaatigineqalissasut. Sulisussat amerlanerusut pissarsiariniarlugit qanoq piareersarpisi? Tassa ilinniartitaanikkut iliuuseqarnissarput taanna annertusartariaqarpoq, kisianni aamma mittarfiit imminerminik sanaartugassartaanut tunngatillugu piginnaanngorsaanerit massakkut aamma aallartisartariaqarpagut sumiiffinni taakkunani pingasuni kisimi sulisussat eqqarsaatiginagit, kisiannili nunatta ataatsimut isigalugu inoqarfippassuaqarami suli annertuumik suliffissaaleqinermut eqqugaasimasut, taakkulu qaqitinneqarnissaannut aalisarnerup, angallannerup, sorpassuartigut pitsanngorsaanissamik malitseqartinneqarnissaa pisariaqarpoq. Taava sulisussat amerlasuut pissarsiarisinnaanngikkussigit nunani allaninngaanniit tikisitsisariaqassavisi? Tassami suliniutip taama annertutigisoq piviusunngortinnissaanut avataaniit suliartortoqarnissaa taanna killeqqussinnaanngilarput, kisianni aamma tassani periutsit pisariillisarneqarnissaa pisariaqarpoq, taamatullu nunatta akileraarutitigut aamma isertitaqarnissaa tassuunakkut naatsorsuutigisariaqarluni. Mittarfiliortiternerup malitsigisaanik inuussutissarsiutinik inerisaanissaq pisariaqartoq aningaasaqarneq pillugu siunnersuisoqatigiit tikkuarpaat. Tamanna naalakkersuinikkut qanoq salliutigissavissiuk naatsuarannguamik? Tassa ataatsimut isigalugu mittarfiliortiternerit ineriartornitsinni siuariartornitsinnullu ikorfartuutaannaapput. Inuussutissarsiutit uku taakkuninnga atorluaasussat angallannerup pitsaanerulernerata malitsigisaanik takornariaqarneq pilersinneqassapput, taava ataqatigiissarisariaqarpugut kiffartuussineq tassani unnuisarfitsigut neriniartarfeqarnitsigut sullissiviit ilaalu ilanngullugit tassunga attuumassuteqartut piorsaaffigissariaqarpugut aningaasalersuiffigalugillu, taamatullu ilinniartitsineq suli annertunerujussuaq pilersittariaqarlugu. Vittus Qujaukitsoq, qujanaq takkussinnaagavit. Qujan. A good faith compromise. USA-mi qammaq sualiornissap 37 milliardip koruuninik akeqartussap akimmisaarutaanera Kalaallit Nunaata Washingtonimi sinniisoqarfiani sulinermut malunniuppoq. I want President Trump to look into these faces. USA-mi pisortat suliffeqarfiutaat 800.000-inik sulisoqartut ullut 29-issaat eqqorneqarput. Sulisut affaat sulipput sulilu akissarsinatik sinnerilu sulinngiffeqartinneqarlutik. Tamannalu Kalaallit Nunaata Washingtonimi sinniisoqarfiata malugaa. Washingtonimi tamanna malunniuteqartorujussuuvoq. Tamaani amerlasuut naalakkersuinikkut suliaqartuugamik soorlu ataatsimiinnissaralugit kinguartinneqarput, massakkullu utaqqiinnaleqqavagut, taamaattumik uagutsinnut malunniuteqarpoq, Washingtonimi sinniisoqarfimmi pisortaq Inuuteq Holm Olsen oqarpoq. Tasiilami inuusuttorpassuit illoqarfimminni sammisassaaleqisarmata susassaqartinneqarnerulissasut Tasiilami inuusuttut kulturikkut illuanni aqutsisoq Mia Skifte Lynge oqarpoq. Inuusuttut suliffeqanngitsut pisortaniillu ikiorsiissutinik pisartagaqartut imigassartortut takussaasut Tasiilami najugallip susassaqartitsinermullu suleqataarusuttup Larsina Mikikip aamma oqaatigaa. Tasiilamilu inuusuttut kulturikkut illuat siorna decembarimi ammartoq ilaatigut nutaaliorsinnaanermut inuttullu ingerlariaqqinnissamut assigiinngitsutigut isumassarsiorfittut sungiusarfigissavaat. Qanorluunniit angusassaq ungasippasitsigigaluarpat nammineq suligaanni anguneqarsinnaavoq sunaluunniit, Mia Skifte Lynge oqarpoq. Maniitsumiit Kullorsuaq tikillugu internetsi ullumimiit kigaallangaatsiartoq arlalippassuit malugisimassavaat. Maniitsup avannaani imaatigut kaapilip ingerlatsiviata ajoquteqarnera matumani peqqutaasoq Tele-Postimiit nalunaarutigineqarpoq. Internetsip arriinnerata saniatigut oqarasuaatitigut attaviit aamma kipisaqattaarsinnaapput. Ajoquteqalernerup peqqutaa sumilu ajoquteqartoqarnera suli ilisimaneqanngikkallarpoq. Teknikerillu ajornartorsiut misissuiffigileruttorpaat. Tele-Postimi teknikeqarnermut IT-qarnermullu pisortaq Jonas Hasselriis taama oqarpoq. Ajornartorsiutip misissuiffiginerani attaveqaatillu pitsanngorsaavigineranni ullup ataatsip ingerlanerani oqarasuaatit internetsilu sivikitsumik attaveerukkallartarsinnaasut Tele-Postimiit aamma nalunaarutigaat. Talibanit Afghanistanimi sakkutooqarfimmut saassussimmata inuit 100 missaanniittut toqutaasut illersornissaqarfimmi atorfillit Kabulimiittut paasissutissiipput. Pisortat paasissutissiinerat naapertorlugu toqutaasut amerlanerpaartaat sakkutooqarfimmi sulisuupput, ikilerneqarsimasullu napparsimaviliaanneqarsimasut ilanngullugu nalunaarutigineqarpoq. Pikitsitsiniat Talibanit Afghanistanip ilarujussuanut siaruarsimapput ullullu tamangajaasa saassussisarlutik. You cannot hold the American people hostage over your vanity project. Senatorip Kamala Harrisip USA-mi præsidentimut 2020-mi qinersisoqalerpat Donald Trump unammillerlugu qineqqusaarniarluni avammut nalunaarutigaa. I am running for president of the United States. USA-mi præsidentissarsiortoqalerpat qineqqusaassaanga, assorsuaq pissanganarpoq. I'm very excited about it. Kamala Harris Demokraatineersuuvoq, arnanilu taartuni amilinni Trumpimut unammillertuni siullerpaalluni. Taassuma oqaatsit ukua naapertuilluarneq, peqqissaarneq, naligiinneq, kiffaanngissuseq tamallu oqartussaaqataanerat qineqqusaarumminik qitiutinniarlugit qineqqusaarnini tusarliukkamiuk aamma ilanngullugit tamanut saqqummiuppai. Japanimiu Masashi Nonaka nunarsuarmi utoqqaanersaasoq 113-inik ukioqarluni sapaatiummat toquvoq. Masashi Nonakap utoqqaanerpaanera pillugu Guinness Rekordbogimiit allagartamik uppernarsaammik siorna tunineqartoq uani takusinnaavarput. Utoqqaanersaasoq juulip 25-ani 1905-imi inuuvoq. Angerlarsimaffimminilu Japanip avannaatungaani Asorumi ippassaq ullaakkut eqqissisoq ilaqutaasut nalunaarutigaat. Taavalu maannakkut naggasiutissatsinnut saaginnariarta. Unnuk Kultursiorfik sumiiffinni arlalippassuarni arfininngummat aaqqissuunneqarpoq. Tassanilu suliffeqarfiit arlalippassuit kikkunnilluunniit takornariarfigineqarnissammut matutik ammatillugit. Uagullu aamma suliffeqarfinnut assigiinngitsunut paasisassarsiorluta Aasianni peqataavugut. Arfininngorneruvoq nalunaaqutaq ataatsip missaanniilluni. Sila anorsaalaartarluni qulit missaanni issittoq illoqarfimmi suliffeqarfinnut takuniaaqattaassalluta aneerujuinnaleqaagut. Massakkut sumunngalertusi? Tassa qamunngalertugut, qanormaa? Anstalt. Kriminalforsorgen. Taava qamunngalertugut pulaarluta. Pulaarfimminni siullermi nukappiaqqat parnaarussivimmi sulisut sulinerminni atortagaannik misiliisinneqarput. Taava una paarissavat imaasillutit. Taava niaqqaam paarissavat. Aasiannilumi pinerlussimasunik isumaginnittoqarfik Unnuk Kultursiorfimmi aatsaavissuaq peqataallutik misilippaat. Naatsorsuuteqanngilagut aattaarpiarpiaq misilikkatsigu ammalluta. Neriuppugut inoqarluassalluta. Unnuk Kultursiorfiup anersaava atorluarlugu piseqqeriaratta qatserisarfimmut apuuppugut. Tassa massakkut qamunngalerpugut qatserisarfimmut, taava taqqamani takussuagut soqarnersoq. Aasiannilumi qatserisarfik ilaqutariiararpassuarnik innussimasoq iserfigaarput. Tamaanilu takuniarneqarsinnaasut assigiinngillat. Bombit assigisaallu tamaasa maani atortorissaarutigu takutissinikuuvugut. Ilaanni isertoqaalupput ammarngitsiartorlu isaaginnaavipput. Ingerlaqqeriarattalu oqaluffimmut apuuppugut. Ilaana isaasoqarluarpoq ulikkaaginnangajavittarpoq. Paarlakaajaatiinnaavipput isaasut. Assorujorujussuaq ullumikkut inussivugut, silalu massakkut sananngikkaluartoq. Nuanneq. Taamatullu Unnuk Kultursiorfik misigisaqarfigivarput aneerujussualaarluta. Nuanneq, ajunngilaq aamma. Ilikkagaqarnalaarpoq. Tamakkuuppullu sapaatip akunnerani uani Qanoruumi siullermi saqqummiussinnaasagut. Aqagu taamaalerpat nutaarsiasseeqqissaagut, unnussiorluarisi.